Ja, zefix. Jetzt sin mer widder do. Krieg bald die Krise. This is good news. Hat er mich do hinten gespawnt? Net dei Ernst. Scheiße, der will do mich won. Soon the big chief is ours! Do you know of a place called the Underdune? Oh, by my angel, I wish I didn't. How bad is it? We all dream of the Underdune for its riches. Ja, Bua, mer sieht schon, ich komm null vorwärts. The last dance with death. Mit dene Hauptmission noch immer nix dazu. Just ignite the lubes and vulcanize whatever runs the road. Oh, please, Lord of Motion, steer a course. Scarecrow, oh, saint, is there no other way? None who venture to the Underdune ever. Ja, Chumbucket, halt die Schnauze. Road vermin don't scare me. No, not roadkill. Steh schon kurz vor der Krise. Buzzards. It's a vile maze of dread. We can't go. Ja, pass auf, jetzt komm ich mich gern um. Ich hab mein Bredel durch. Kein Geplänkel, keine Umwege mehr. The dunes. Oh, endless. And every one a possible Wo ist die Straße? Da drüben. treasure. A man could go mad dreaming of it. No detours. We follow this road or risk getting lost forever. Ja, das muss er gar nicht behalten. Wie gesagt, keine Umwege mehr. Ich mein, ich krieg die Hauptmission nie gebacken. That must be it. Up ahead. The tower! A black beacon for those tunnels of doom. Ja, was haben wir denn da? Ein Turm. Ja, da ist ein Flugzeug. Looks like the Underdune was an airport. So many awful tales about this place. Was haben wir da, einen Flughafen? Harpoons ready, saint. Ja, da schau her. Der Flughafen. That mystical sphere. What manner of pagan temple once stood here? Focus. We're here for the bulbs. Alter. Finde die Lampen. No turning back. Oh, what crouching horrors await us in that gloom. Keep your eyes open and your voice down. No, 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 this is not right. Ain't right. It ain't right to bring them back to Bulbous into this wicked hole. Oh, this will surely be our grave. Ja, die gschissene Lampen find ich scheinbar grad da erinnert. Buzzards and their grim traps. Be wary. Ja, is nix. Ja, so, wie klappt das? They're here, watching us, hiding. If we cannot lower that bridge, we will go no further. I'll do it. Stay here. Komm gleich. But hurry. I feel their red eyes upon us, upon her. Ja, der Chumbucket, der jammert dauernd. Why don't they attack? Ja, Freunde, wo steht denn noch? Nicht weit davon. Bei der Munition. They're observing, studying me. Pass auf, die Zugbrücke. Oben da. Damit ich meine Reise fortsetzen kann. Let's get out of here then. Ja, hab ich gesehen. So, was hammer denn da? It's big. Oh, so vast. The cavernous belly of the Underdune. Ja, ich seh schon, ein Riesenflughafen. Ja, zumindest kommt die davon, du. Oh, these murky hollows and holes. They were once filled with older worldly goods and treasure. Wobei, da ein paar Schaufensterpuppen. We go deeper until we find what we came for. Holes and hollows. I hear them scurrying below like deadly bugs. Oh. Ja, so, man hört, der Tunnel nimmt kein Ende. All is looted here too. Gotta keep on. Ja, wir müssen weiter. Mile upon mile, it never ends. There, the bulbs. Joy! Was ist da? Da oben? We get 'em, O Saint. We bring 'em back to the outcrying big bag in Gastown. Huh? We will. Huh? We reach them. Not by car, anyway. Erreiche die Lampen. Wie kommen wir da rauf? Wo jetzt hochlaufen, oder wie? Ja, Jump Paket. Stellung halten und verteidigen. Ich schau mal nach. Here they all are. The Outcrier's errand boys. Wo möcht er denn hier durch, oder was? Ja, schlürf durch. Geht schon. Ihr Lichtlein kommet. Sechs Schrottteile. Ja, die such ich nicht. Außer ich stolper drüber. Ja, das war mal ein Scheißhaus. Oh, ein Flugzeug. Ja, da bin ich gespannt, ob ich wieder rauskomm. Pass auf, Muni. Eine donnerschäche Ladung. Canteen full and a weapon crate. Wart einmal. Push on. Get the bulbs. Ja, die hat aufs Klo müssen. Ja, da is er. Mag ich raufe? Nein. Lauf nur nicht davon. Wahrscheinlich eilt mir mein Ruf voraus, oder? Oh. That's just a bunch of mannequins. The store. Gotta be this way. Da vorne is der nächste Hamperer. Should be getting close now. Oh, there it is. Die Lamperl. Die werden gleich über mich herfallen, oder? Bulbs and get out. Yeah, this should be enough for Twinkle Toes. Hat er mich eingesperrt? Bescheuert. Oh. It's an ambush. Ein Hinterhalt. Ja, Freunde, hilft nix. Dann gibt's die Prügel. Ey, fix, der kann nicht warten. Ey, fix, alle auf einmal. Bescheuert. Ja gut, krieg ich mei Wut. Jetzt flipp ich aus. Jetzt schlag ich se kurz und klar. Ab damit. Sehen tu ich nix, aber irgendwas triff ich schon. Jawohl. Das war die Nosen. Alles gut. Nur reinspaziert. Freunde, bin fort. Die Schnauze voll. Wo is er? Ah, da unten. Ich komme. Ja, da ist es wieder ein bisschen ungemütlich da drin. Ne, außer da. Was mir da, ha? Wollt den ganzen Weg zurückfahren? Der wahnsinnig. Hat er gefühlt die 100 Kilometer. Ja, aber hallo. Und die kleine Schleicher. Den braucht keiner. Jawohl, nächster Todeskandidat. Sehr fix. Aber gleich aufs Hirn. We're close! We'll make it yet! We'll fly out with our lives! Da is doch der beinahe da. Das glaub ich aber nicht. Oh, praise be saint! We made it! We got the lighties for the loudmouth and we still draw breath! Oh, das war's. Wir sind draußen. Alter. He better be ready. Kehre zum Outcrier zurück. Ja, aber jetzt das nächste Mal. Ich möchte nämlich eine Pause machen. Ich hab die ja immer verdient. Pass auf, die Pause machen wir bei Cheat. Der ist da unten. Pass auf. Aber per Schnellreise. Ein Wasserspeicher kann gebaut werden. Ja, den bauen wir noch. Wenn wir schon da sind. So I heard someone pulled Pink Eye out of a pickle. That wouldn't happen to be you? We got a powder cook. Er hätt eine Mission. Ja, die machen wir das nächste Mal. Ja, wo ist er denn? Der Wasserspeicher. Da ist er. Dann kriegen wir nämlich immer volle Wasserflaschen. Tales of you echo into other worlds. The forever Oder gespeichert schon, oder? Macht normalerweise ein Lurz. See? He's that driver. Ja, da geht nix. Okay, Leute, dann tät ich mal sagen, wir machen eine Pause. Und zwar genau da. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.